Lihat deh, cewek ini isengnya nggak ketulungan. Dia nyemprot badannya biar kelihatan kayak manusia beku, terus ngumpet di kulkas buat ngerjain temannya. Pas temannya lagi sibuk ngaduk telur dan cari bahan masakan, dia iseng colek-colek. Temannya malah fokus masak dan nggak sadar sama sekali. Tapi manakah yang kamu pilih? Kalau kamu pilih jadi Power Ranger, kirim emoji api. Tapi kalau kamu pilih jadi dokter, like dan komen ya. Oke, terima kasih. Sampai akhirnya kulkas dibuka, temennya langsung panik karena lihat ada manusia beku. Tolong aku. Pas mau dicek, cewek itu malah tiba-tiba bangun. Auto bikin temennya kaget setengah mati.